annetatavad 50-kilovattised ABB Terra 51 laadijad ehk rahvakeeli ELMO laadijad on olnud olulisteks teerajajateks elektriautode jõudmisele Eestisse. Need kiirlaadijate mudelid on ühed esimestest, mida Eestis alates 2011. Aastast avaliku laadimisvõrku paigaldati. Nendest siis 28, mis me oleme võrgust maha võtnud, mis on töökindlad, me Ukrainale plaanimegi annetada. ELMO laadijad on Shademo laadimislahendusega laadijad. Need me oleme suuremas osas täna asendunud CCS-tüüpi laadimisega, sest me näeme, et suurem osa elektriautosid vajavad täna just sellist laadimislahendust. Küll aga kõik elektriautod, mis vajavad laadimist Shademoga, on ka ilusti kaetud. Oleme teinud analüüsi, et üle Eesti ka see laadimisvõimekus säiliks. Tänaseks on laadijate tootja lõpetanud tarkvaralise toe ja platvormi edasiarenduse, mis tõttu vahetab Enefit need oma avalikust laadimisvõrgust välja. Ukraina kasutusvajaduse juures ei ole see piiranguks, kuna tehniliselt on laadijad jätkuvalt töökorras. I would say that it's a very good practice and it's a great sign to other companies how they can continue the life of the chargers with a very big value to society and it's how companies can act. So it's a big message to another companies to join such initiatives around the world, not only in this part of Europe.